Nagingin galah salami ring pengungsian, akéh pengungsi makarya kerajinan anyaman ata. Ulatanipun raris kaadol, mawinan prasida kaanggén nagingin pabuat ipun sarahina. Krama Dusun Putung, Désa Duda Timur, Kecamatan Selat, ngungsi ring Dusun Pagubugan, Désa Manggis, santukan wewidanganipun ngranjing zona merah. Nagingin galahipun salami ring pengungsian, pengungsi kajantenang ngulat ata. Silih tunggil pengrajin Ni Wayan Sekarini, ngangkenin yéning sampun sué ipun ngulat ata. Ipun mulat ulatan sasampun puput maratengan ring pengungsian. Anyaman ata kaadol 100.000 rupiah saha muatang galah tigang rahina mangda prasida puput. Pemasaran anyaman ata puniki wantah kalaksanayang pengepul. Ikut membantu, Pak, setelah selesai masak baru kerja. Untuk kénten tamu nika, numbas nika. Niki anggéna kénten tas nika. Untuk satu niki, niki harganya 100.000, Pak. Ngarya 3 hari wau pragat. Nika bentuk bulat nika rantang, rantang. Sedih, pinginnya sih kembali pulang aja, Pak. Nggih, nggih. Ikut niki, Pak. Sekolah di atas niki. Pernah sekolah juga di bawah. Nggih, numpang, nggih. Kepala Dusun Pagubugan Kadek Sumarda maosang, ngulat ata kalaksanayang para pengungsi mangda nénten kantos wanah jenek ring pengungsian. Kerajinan sané kasilang jagi katanjang majeng para wisatawan. Para pengungsi selama bertempat atau tinggal di pengungsian karena terpantau dinyatakan kena radius zona merah, maka dari itu di tempat ini mereka melakukan aktivitas seperti yang mereka miliki, yaitu keterampilan, keterampilan anyam atau ulat-ulat yang bahan bakunya dari ata. Jadinya setiap hari mereka bikin yang namanya opal yang nantinya bisa dipasarkan ke pariwisata. Mungkin untuk keperluan tamu-tamu yang sudah barang tentu sudah menjadi kebiasaan dan kegiatan sebelum mereka mengungsi. Pengungsi ring posko pengungsian Dusun Pagubugan wénten 151 diri, sané mawit saking Désa Duda Timur, Kecamatan Selat, Karangasem. Indrawan.